Choca contra un muro en el aeropuerto internacional de Muan en Corea del Sur. En punto de las 9 de la mañana con 3 minutos hora local, se sabe que la aeronave tipo Boeing con 170 Too low terrain. Too low terrain. Too low terrain. ¿Pero qué hacemos con el tren? No sabes qué ver. Estamos impactando en agua. Dale, Merrida. Too low terrain. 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 Nos vamos a invertir. Estas impactantes imágenes grabadas por la cámara de un aficionado muestran el trágico accidente que paralizó a Taiwán.